Nyob zoo na, ntawm no yog vas thib 30 lub 10 hli yom, hnub no yog vas phuv. Hnub no kuv ua luam tag nrho lej Nyab Laj lej Nplog nyob hauv no tib si na, tab sis kuv muab kiag cov ob tug rau support xwb na yom. Hnub no qhov kuv sau tias kam hauv no yog ces qhov no yog qhov uas yuav, nim no yuav phwaj tias tsam ib pliag nws ho npawj rau cov nram no na yom. Ces yuav phwaj nram no ntxiv thiab na. Ces cov no yog lej Nyab Laj nyob rau hnub no thiab lej Nplog tag nrho na. Ces ntawm lej peb tug ces seb nej nyiam ib tug nej xav ib tug nej nyiam tshaj plaws na yom, coj los tso rau tom hauv ntej ntawm cov ob tug no xwb na yom. Txawm kuv muab los ib yam nej muab thiab xwb. Ces qhov ntawd yog nej muab raws li qhov nej nyiam thiab nej txoj koob txoj hmoov raug na yom, es nej thiaj li tau nim no li nej lub siab nyiam thiab. Tsam kuv muab tau los nej ho tsis nyiam thiab no na yom. Ces qhov no ces yog kuv muab cov uas kuv koom ntawm ob tug na, ces nej xav tau cov peb tug no ces nej nrhiav ib tug uas nej nyiam nyiam coj los tso rau tom hauv ntej ntawm cov ob tug no xwb na yom. Ces nej yeej muaj percent tau xwb xwb li na. Nej twg nyiam raug kuv qhov video thiab no ces pab kom like kom share rau kuv thiab na yom, thiab pab kom tiv tam rau kuv thiab na, los yog pab nias sub rau kuv thiab yom. Qhov no yog kev sib pab ntawm peb thiab sib txhawb nqa thiab yom. Yog hais tias nej leej twg ho hmoov ho tsis haum ho tsis tau li lub siab xav ho yuav tsis tag ho yuav tsis ncaj tus uas raug ntawd no los kuj txhob tu siab. Nej yuav tsum xav nej muab laij hais tias yog koj yuav tag nrho cov no koj puas poob peev, yog koj raug los na, es koj puas poob peev, yog koj tsis poob peev ces koj yuav li tag nrho xwb na yom. Ho yog tias koj ntshai tias tsam koj poob peev es koj yuav tus koj nyiam nyiam xwb no ces tsis raug los txhob tu siab na yom. Tag nrho cov no yeej muaj ib tug yog na, ces tiam sis tsis paub tias tus twg xwb. Ces leej twg nyiam raug kuv qhov video no los kuj ho pab nim no kom like kom share rau kuv thiab na yom.